Wel, bore da. I ni'n edrych fel oedd Aaron yn gweud ar y weddi archoffeiriadol heddiw yn Ioan 17, ond ychydig o gyd-destun i ni cyn i ni ddarllen. Y benod yma wrth gwrs yn dod o Efengyl Ioan, cofnod o fywyd Iesu, yr hyn mae e'n dysgu, yr hyn mae e'n gwneud, yr hyn mae e'n dweud am ei hun, a rheini i gyd wedi cael ei rhoi i ni gan Ioan gyda'r pwrpas yma. Dyma beth mae Ioan ei hun yn dweud yw ei bwrpasau. Mae rhain wedi ei cofnodi mwyn i chwi gredu mae Iesu yw'r Meseia, Mab Duw, ac mwyn i chwi drwy gredu cael bywyd yn ei enw ef. Mae Ioan yn ysgrifennu fel ein bod ni ei ddarllenwyr yn credu ym mhwy yw Iesu Grist, a thrwy gredu ein bod ni yn derbyn bywyd. A mae'r testun sydd gyda ni dan sylw heddiw yn un o goml feini hynny. Un o'r darnau jigsaw mwyaf allweddol sy'n cyflawni amcanion Ioan. Mae'r testun yn dangos i ni pwy yw Crist a'r math o fywyd sy'n na i ni drwy gredu ynddo fe. Nawr, o ran cyd-destun uniongyrchol ein testun ni, dyma rhan olaf yr hyn sydd yn digwydd yn yr oruwch ystafell, cyn i Iesu wedyn cael ei arestio, ei gondemio a'i groeshoelio. A mae'r arglwydd Iesu'n gwybod bod hynny'n dod. Mae'n gwybod taw dyna sydd ar y ffordd. Mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny wrth i ni ddarllen Ioan 13 i 17, y penodau yna sydd yn gofnodion o'r hyn sy'n digwydd yn yr oruwch ystafell. Mae'n feddwl mae'r pedair penod yna yn digwydd mewn un noson. Ac os oedd Ioan mond i roi penod 13 i 16 i ni, bydde gennym ni lwyth i gnoi cil drosto fe. Crist yn dysgu, taw fe yw'r unig ffordd at y tad, taw fe yw'r wir wynwydden. Yr addewid sydd gennym ni, a'r ddysgeidiaeth am yr ysbryd glân, mae yna lwyth i ddarpacio ym mhenodau 13 i 16. Ac os oedd yr arglwydd Iesu wedi stopio siarad ar ddiwedd penod 16, bydde gennym ni lwyth i'w ddysgu amdano fe. Ond ar ôl y swper, ar ôl rhoi'r ddysgeidiaeth, yn Ioan 17, mae Iesu Grist yn troi at ei dad ac yn gweddio. Ac yn ei weddiau, i'r disgyblion ar y pryd ac i ni heddiw, mae'r arglwydd Iesu Grist yn agor y drws ar rhywbeth anhygoel. Mae'n agor y drws ar y peth mwyaf anhygoel, y berthynas sydd rhwngddo fe a'i dad. Gwnewch ni ddarllen Ioan 17 gyda'n gilydd, gweddi Iesu. Wedi lefaru'r geiriau hyn, cododd Iesu ei lyged i'r nef a dywedodd, O dad, y mae'r awr wedi dod, gogonedda dy fab, mwyn i'r mab dy ogoneddu di. Oherwydd rhoddais iddo ef awdurdod ar bob un, awdurdod i roi bywyd tragwyddol i bawb yr wyt ti wedi ei rhoi iddo ef. A hyn yw bywyd tragwyddol, dy adnabod di, yr unig wir dduw, a'r hwn a anfonais di, Iesu Grist. Rwy fi wedi dy ogoneddu ar y ddeiar, trwy orffen y gwaith a roddais di mi i'w wneud. Yn awr o dad, gogonedda di fy fi ger dyfron dy hun, a'r gogoniant oedd i mi ger dyfron cyn bod y byd. Rwyf wedi amlygu dy enw i'r rhai a rhoddais di mi allan o'r byd. Eiddo ti oeddent ac fe rhoddais i mi. Y maent wedi cadw dy air di. Maent yn gwybod yn awr mae oddi wrth y ti a mae popeth a rhoddais i mi. Oherwydd rwyf wedi rhoi iddynt hwy y geiriau a rhoddais ti i mi, a hwythau wedi ei derbyn, a chanfod mewn gwirionedd mae oddi wrth y ti y deithym, a chredu mai ti am hanfonodd. Dros dynt hwy, rwyf fi'n gweddio. Nid dros y byd rwyf yn gweddio, ond dros y rhai a roddais i mi.
oherwydd eiddo ti ydynt. Y mae popeth sy'n eiddo fi yn eiddo ti, a'r eiddo ti yn eiddo fi. Ac yr o'i fi wedi fy ngogoneddu ynddynt hwy. Nid o'i fi mwyach yn y byd, ond ymaint hwy yn y byd. Yr o'i fi'n dod ato ti, o dad sanctaidd cadw hwy'n ddiogel trwy dy enw. Yr enw a roddais di mi mwyn iddynt fod yn un fel yr ydym ni yn un. Pan oeddwn gyda hwy, yr oeddwn ni'n ei cadw'n ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddais di mi. Gwyliais drostynt, ac ni chollwyd yr un ohonynt ar wahân i fab colledigaeth i'r ysgrythyr gael ei chyflawni. Ond yn awr, yr oeddwn dod ato ti, ac yr oeddwn llefaru'r geiriau hyn yn y byd, mwyn i'n llawenydd i fod ganddynt yn gyflawn ynddynt hwy ei hunain. Yr o'i fi wedi rhoi iddynt dy air di, ac y mae'r byd wedi ei cysau hwy, am nad ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad o'i fynnau'n perthyn i'r byd. Nid o'i fy'n gweddio ar ei ti ei cymryd allan o'r byd, ond ar ei ti ei cadw'n ddiogel rhag yr un drwg. Nid ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad o'i fynnau'n perthyn i'r byd. Cysegra hwy yn y gwirionedd, dy air di yw'r gwirionedd. Fel yr anfonais di fi i'r byd, yr o'i fi'n ei hanfon hwy i'r byd. Ac ei mwyn hwy, yr o'i fi'n fy nghysegru fy hun, mwyn iddynt hwythau fod wedi ei cysegru yn y gwirionedd. Ond nid dros y rhain yn unig yr o'i fy'n gweddio, ond hefyd dros y rhai fydd yn credu yno fi, trwy ei gair hwy. Rwy'n gweddio ar iddynt oll fod yn un, fel yr o'i ti o dad yno fi, a minnau yno ti. Iddynt hwy hefyd fod yno ni, mwyn i'r byd gredu mae tydi am hanfonodd i. Rwy fi wedi rhoi iddynt hwy, y gogoniant a roddais di mi, mwyn iddynt fod yn un fel yr ydym ni yn un, mae fi ynddynt hwy, a thydi yno fi, a hwythau felly wedi ei dwyn i undod perffaith, mwyn i'r byd wybod, mae tydi am hanfonodd i, ac i ti ei caru hwy fel y ceraist fi. O dad, am y rhai yr wyt ti wedi ei rhoi i mi, fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi lle rwy fi, mwyn iddynt weld fy ngogoniant. Y gogoniant a roddais di mi, oherwydd i ti fy ngharu cyn seilio'r byd. O dad cyfian, nid yw'r byd yn darnabod, ond yr o'i fi'n darnabod, ac y mae'r rhain yn gwybod mae tydi am hanfonodd i. Rwyf wedi gwneud dy enw di yn hysbys iddynt, ac fe wnaf hynny eto, mwyn i'r cariad a'r hwn yr wyt wedi fy ngharu i fod ynddynt hwy, ac i minnau fod ynddynt hwy. Amen. Ni'n am edrych ar y benod yma gan ganolbwyntio ar ddau thema dros y sul yma a'r sul nesaf. Wythnos yma, ni am edrych yn bennaf ar y berthynas i ni'n gweld fan hyn rhwng y tad a'r mab. Ac wythnos nesaf wedyn, fydd Aaron yn edrych yn bennaf ar galon Crist dros ei bobl. So, bron y sylfaen heddiw ar outworking wythnos nesaf. Nawr, mae gen i gyfaddefiad, mae gen i fi concern bore yma. Nid panic, nid pryder, ond concern dilys iawn, bod fi ddim yn mynd i allu cyfathrebu gyda chi bore yma yr hyn fi wedi profi yn ystod yr wythnos wrth baratoi. Achos, dwi wedi ffindio fy hun wythnos yma wrth baratoi, mae'r arglwydd yn arwain fi i foliant, mwy nag unrhyw adeg o baratoi pregaeth arall. A dwi wedi bod yn gweddio y bydde rhywfaint o'r llawenydd a'r heddwch dwi wedi profi wythnos yma yn trosglwyddo wrth i ni edrych ar Ioan 17 y bore yma. Perthynas y tad a'r mab. Yn ddiwinyddol, i ni ar dir y drindod fan hyn. A dwi'n tybio, falle taw ymateb cyntaf rhai ohono ni wrth feddwl am y drindod yw dyma athrawiaeth gymleth sydd yn anodd i'w ddeall,
I ni ddim yn gallu cael ein penni rownd y syniad o'r drindod. Bosib bod yna pob math o ddarluniau gwahanol yn dod i'r meddwl, rhai yn llai helpful na'i gilydd falle. Nawr, os taw dyna yw'r peth cyntaf sy'n dod i'ch meddwl chi wrth feddwl am y drindod, wi wir yn gobeithio bydd bore yma yn newid hynny, yn newid eich start point chi wrth feddwl am y drindod. Nawr, fel creaduried finite, fel rhai sydd wedi cael ei creu, mae rhaid i ni gyd nabod bod deall natur yr arglwydd tu hwnt i ni. Mae'r tu hwnt i ni, mae ffyrddau, mae natur yn uwch na ni. Ac eto, mae e wedi datgelu ei natur i ni. Mae'r Beibl yn datgelu i ni fod yna dad dragwyddol sydd yn dduw. Mae ganddo fe fab tragwyddol sydd yn dduw. Mae ganddo fe ysbryd tragwyddol sydd yn dduw. Ac un Duw yw'r tad, y mab a'r ysbryd. 3 pherson gwahanol sydd yn rhannu yr un natur. Tad, mab ac ysbryd sydd pob un ohonyn nhw yn berffaith sanctaidd, yn hollol tragwyddol, heb ei creu, yn hafal i'w gilydd, yn gyfartal a'i gilydd mewn awdurdod, mewn gallu a nerth. Am ei bod nhw'n rhannu'r un natur, maen nhw'n un Duw. 3 pherson, un Duw. Nawr, mae hynny i gyd yn wirionedd gwrthrychol, objective truth. Ond dyn ni'n gallu mynd yn y lle cyntaf i treial cael ein penni rownd sut mae hynna'n gweithio. Treial cysoni hynny yn ein penni, fel rhyw syniad haniaethol. A meddwl taw, mynd ar hyd y trywydd yna, treial deall y syniad haniaethol yw'r ffordd o ddeall y drindod. Yn hytrach na hynny, mae rhaid i ni ddechrau mewn rhywle gwahanol. Mae rhaid i ni ddechrau trwy ddeall, dyna pwy mae'r arglwydd wedi datgelu ei hun i fod. Dwi ddim yn mynd i gallu cael fy mhenni rownd hynna. Mae rhaid i fi dderbyn hynny. Mae rhaid i fi ildio i bwy mae'r arglwydd yn dweud yw e. Achos os y'n ni'n dechrau wedyn, straight away yn gofyn sut mae hynny'n gallu bod yn wir, a treol cysoni hynny, i ni mynd i fynd ar goll, achos mae ffyrdd Duw yn uwch na ni, mae yn fwy na ni, fedrwn ni ddim cael ein penni o gwmpas e, ac wrth feddwl am y drindod, y drafferth wedyn yw bod ni'n wrth fynd ar goll yn treol cael ein penni rownd e, i ni'n rhoi lan ar geisio dyfu yn ein dealltwriaeth ni o'r drindod. Mae yna dealltwriaeth i'r drindod i'w dyfu ynddo fe, ond nid dealltwriaeth o'r drindod fel gwirionedd haniaethol yw hynny. Dyma beth dwi eisiau really gwthio mewn i heddiw. Yn hytrach na treol camu nôl, a treol cael ein penni rownd, treol cysoni y drindod yn ein meddyliau ni, a treol deall beth sy'n digwydd fan hyn. Yn hytrach na ceisio deall e fel gwirionedd gwrthrychol, ei fod yn wirionedd wrthrychol. Dwi wedi dod i gredu bod y gair yn cynnig gwahoddiad gwahanol i ni, wrth feddwl am y Duw sydd yn dri ac yn un. Nid camu nôl a cheisio deall y drindod fel spectator, fel outsider yn edrych mewn, nid dyna'r gwahoddiad mae'r ysgrythyr yn roed i ni, dwi'n meddwl. Nage, gwthio mewn i'r drindod, yw'r ffordd i ni dyfu yn ein dealltwriaeth ni. Fi'n credu bod gweddi Iesu yn Ioan 17 yn ein gwahodd ni i wneud hynny. A heddiw dwi'n gobeithio newn ni weld sut. Yn ei weddi, fel ni wedi gweud, mae Iesu Grist yn agor y drws i ni ar y berthynas sydd rhwng fe a'r tad. I ni medru gweld rhywbeth yn Ioan 17 o berthynas sydd tu fewn i'r drindod. Nawr,
Un cafiat amlwg cyn i ni ddechrau esbonio. Ffocws Crist fan hyn yw'r berthynas rhwng fe a'r tad. Wrth gwrs mae'r ysbryd hefyd. Mae yna berthynas rhwng y tad a'r ysbryd a'r mab a'r ysbryd. Ond ein ffocws ni heddiw fydd y berthynas rhwng y mab a'r tad. Am taw dyna yw ffocws Crist yn Ioan 17. Mae yna 4 agwedd gwahanol o'r berthynas dwi eisiau tynnu mas bore yma. A Ruth, mae yna sleidiau i ddilyn fan hyn os ti fod yn cael y cyntaf ar y sgrin. Yn y lle cyntaf, yr agwedd gyntaf o berthynas y tad a'r mab, dyma berthynas tragwyddol. Dyma berthynas tragwyddol. Adnod 5 ac adnod 24. Yn awr o dad, gogon edda di fy fi ger dyfron dy hun, a'r gogoniant oedd i mi ger dyfron, cyn bod y byd. Ac yn Ioan 17:24. O dad, am y rhai o'r wyt ti wedi ei rhoi mi, fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi lle rwy fi, mwyn iddynt weld fy ngogoniant, y gogoniant a roddais i mi oherwydd i ti fy ngharu cyn seilio'r byd. Mae'r berthynas rhwng y tad a'r mab yn berthynas sydd wedi bodoli ers cyn i unrhyw beth chi'n gweld o'ch cwmpas chi gael ei greu. Cyn i un atom o'r greadigaeth yma fodoli, mi oedd yna berthynas rhwng tad a mab. Dyma berthynas tragwyddol. Mae hwnna'n golygu mae Duw ei hun wastad wedi bod yn dad. A mae Duw ei hun wastad wedi bod yn fab. Doedd na byth adeg pan nad oedd Duw yn dad, pan nad oedd Duw yn fab. Yn dragwyddol, mae Duw yn dad ac yn fab. Ac yn y berthynas tragwyddol yna, mae yna newyddion anhygoel i ni, achos mae Paul yn ysgrifennu i'r Effesied. O wirfodd ei ewyllus, fe'n rhagordeiniodd ni, i gael ein mabwysiadu yn blant iddo'i hun drwy Iesu Grist. Yn y Saesneg, chosen in Christ before the foundations of the earth. Yn y berthynas tragwyddol yna, mae'r tad wedi dewis pobl yn y mab i fabwysiad. Yr ail beth i ddweud. Dyma berthynas sydd rhwng tad a mab. Mae'n fath arbennig o berthynas tragwyddol. Tad a mab. Sut ydyn ni'n gwneud synwyr o hynny? Lle ein profiad daearol ni yw mae mab yn cael ei geni ar ryw bwynt, oedd y tad yn bodoli yn barod. Dyna beth yw ein profiad bydol ni. So sut ydyn ni'n deall yr arglwydd? Sut ydyn ni'n deall Duw i fod yn dad ac yn fab tragwyddol? Wel, mae geiriau Iesu yn Ioan 5 yn ein helpu ni i ddeall y berthynas. I ni'n gweld patrwm ar ddiwedd Ioan 5 yn adnodau 19 i 30. I ni'n gweld Iesu'n dweud, mae'r mab yn gweithredu oherwydd bod y tad yn gweithredu. Mae'r mab yn barnu oherwydd bod y tad wedi ei benodi i farnu. Mae gan y mab fywyd yn ei hun oherwydd bod gan y tad fywyd yn ei hun. Y tad sydd wedi danfon y mab i gyflawni ei waith. Falle bod hwn yn ffordd helpful i grynhoi hynny. Ym mha ffordd mae'r arglwydd yn dad ac yn fab? Mae'r mab fel mae oherwydd bod y tad fel mae. Mae yna hen idiom Saesneg, like father, like son. A mae yna drefn i hynny. Nawr, gyda Duw, dydy hynny ddim yn drefn mewn amser. Dydy hynny ddim yn drefn mewn amser. Yn hytrach, mae'n drefn sydd o fewn bodolaeth tragwyddol Duw ei hun. Mae'r mab fel mae
oherwydd bod y tad fel mae e. Y tad sydd yn cenhedlu'r mab. The father, yn Saesneg, begets the son. Nid y ffordd arall rownd. Mae'n y drefn penodol o fewn y drindod ei hun. Y tad yw ffynon bywyd y drindod ei hun. Mae credo Nicaea yn crynhoi hynny i gyd mewn geiriad cryno clir. Dilynwch hwn gyda fi os wneith Aaron roi ar y sgrin. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y tad cyn yr holl oesoedd. Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi ei wneithur, yn un hanfod a'r tad. Mae yna fab a thad wedi bod ers tragwyddoldeb. A mae'r mab, y mab yw pwy yw e, oherwydd bod y tad yn bwy yw e. Gwir Dduw o wir Dduw. Dyma berthynas tragwyddol rhwng tad a mab. Siwt fath o berthynas yw'r berthynas honno? Mae'n berthynas o gyd ogoneddu, neu gogoneddu cylyddol, mutual glorification. Yn adnod 2, mae Iesu'n gweddio, yn Ioan 17. Gogonedda dy fab, mwyn i'r mab do a geneddu di. Dyma berthynas o tad yn gogoneddu mab, a mab yn gogoneddu ei dad. Gogoneddu cylyddol, mutual glorification. Personau'r drindod yn gogoneddu ei gilydd, yn dyrchafu ei gilydd. Hir i wyndro, ydy'r geiriad yn Exodus wedi taro chi yn rhyfedd, bod yr arglwydd yn eiddigeddus am ei ogoniant? God is jealous for his own glory. Oherwydd bod Duw, y tad yn gogoneddu'r mab, a'r mab yn gogoneddu'r tad, mae'r arglwydd yn gallu bod yn eiddigeddus am ei ogoniant heb fod yn hunanol. Dydy'r arglwydd ddim yn hunanol. Mae gan y tad sêl perffaith dros ogoniant y mab. A mae gan y mab sêl perffaith dros ogoniant y tad. Pan mae'r arglwydd yn eiddigeddus am ei ogoniant, dyw e ddim yn eiddigedd hunanol. Mae'n eiddigedd rhwng tad a mab sydd yn dymuno gweld ei gilydd yn cael ei dyrchafu fel maen nhw'n heiddi y Duw sanctaidd. Chi'n gwybod beth yw'r peth mwyaf mind-blowing i fi fan hyn? Yn ein darlleniad ni heddiw, pan mae Iesu'n gweddio gogonedda dy fab, ym mha ffordd mae'n gweddio hynny? Be mae'n gweddio i'r tad wneud iddo fe fyna? Mae'n gweddio am y groes. Mae'n gweddio am y groes fyna. Y diwrnod wedyn, fe fydd Crist yn cael ei ladd dros i bobl. Mae Crist yn gweddio gogonedda dy fab, fel bod y mab yn dogoneddu di o dad. Ar y groes, i ni'n gweld gogoniant Duw. Y mab yn marw, yn lle pechaduriad. I ni'n gweld cyflawnder, gras a thrigaredd, dyfnderoedd cariad yr arglwydd, digofaint a llyd perffaith yr arglwydd. Hynny yw, i ni'n gweld gogoniant Duw ei hun yng Nghrist ar y groes, wedi ei ddyrchafu ar y groes. Ac i ni'n gweld cyflawniad cyngor 3 yn 1 yn ein achubiaeth ni drwy'r groes. Mae'r mab yn cael ei ogoneddu fel y gwaredwr mae wedi cael ei penodi i fod ers tragwyddoldeb. A thrwy y fuddod perffaith y mab, y fuddod hyd yn oed at angau,
Mae'r tad yn cael ei ogoneddu'n berffaith hefyd. Ar y groes, i ni'n gweld gogoniant Duw ei hun, y drindod wedi gweithio mwyn i ni cael ein hachub rhag ein pechod ni. Dyma berthynas o ogoneddu culyddol, o gyd ddyrchafiad rhwng tad a mab. Ac yn ola wedyn, dyma berthynas o gariad. Dyma berthynas o gariad. Pam bod y tad a'r mab yn gogoneddu ei gilydd fel hyn? Am ei bod nhw'n caru ei gilydd gyda chariad perffaith. Dyma pam fedrwn ni ddweud, Duw cariad yw. A bod Duw ddim di newid yn hynny. Mae Duw ers tragwyddoldeb wedi bod yn gariad ei hun. Achos ers tragwyddoldeb, mae'r tad a'r mab wedi caru ei gilydd gyda chariad perffaith. Eto mae hynny'n golygu, cyn bod y byd yma'n bodoli, cyn i unrhyw beth chi'n gweld o'ch cwmpas chi gael ei greu, yn niw ei hun, roedd gan y tad gwrthrych i'w gariadau. Mi oedd gan y mab wrthrych i'w gariadau. Cariad perffaith yn niw ei hun. Dyma gariad perffaith, sanctaidd, hyfryd, sydd ddim yn hunanol chwaith wrth gwrs. Dyw ddim yn gariad hunanol. Mae'n gariad rhwng personau. A mae Duw mor dda. Mae gariadau a'i rasau mor fawr nath e ddewis ein creu ni bobl. Dewisodd e ein creu ni fel ein bod ni yn cyfranogi yn y cariad yna. Dyna pam mae pob un ohono ni wedi cael ein creu. Ar lun a delw Duw, fel ein bod ni'n gallu cyfranogi yn y cariad yna. Ond, wrth gwrs, drwy bechu yn erbyn yr arglwydd, i ni wedi gwahanu ein hun oddi wrth gariad Duw. Rhag cymdeithas gyda fe, rhag y bywyd sydd yn ei adnabod e. Dyna yw effaith ein pechod ni. Mae wedi sbwylio ein natur ni fel ein bod ni ddim yn y berthynas yna. Bod ni ddim yn gallu cyfranogi o'r cariad yna. Ond drwy Grist, drwy'r arglwydd Iesu yn cymryd ein pechod ni, yn gwisgo ni a'i gyfiawnder e, yn rhoi bywyd newydd i ni drwy ei atgyfodiad yn torri pŵer y bedd ac angau. Mae'r arglwydd wedi gwneud ffordd i bechaduriaid, ddim just sefyll yn gyfiawn ger ei fronau, a ddim just derbyn maddeuant pechod, ond i fyw ynddo fe, i gael bywyd yn niw, o adnabod y tad ar hwn nath e anfon, Crist Iesu y mab. Ein nabod e yn dri yn un. Os ydych chi'n Gristion y bore yma, mae'r ysbryd glân wedi eich uno chi ar arglwydd Iesu. Fel yr iaith mae Paul yn defnyddio trwy lythyrau. Drwy eich uniad chi gyda fe, mae waith a chibel wedi dod yn reality yn eich bywyd chi. Chi wedi derbyn bywyd, a fel mae Iesu'n dweud wrth ei dad, hyn yw bywyd tragwyddol, dy adnabod di yr unig wir Dduw ar hwn a anfonais di, Iesu Grist. Nabod Duw yw ein bywyd ni. Ond nabod Duw fel mae e o fewn y drindod, yn dad ac yn fab. Mae'n bywyd ni mywyd y drindod ei hun. Bywyd y Cristion yw'r adnabyddiaeth bersonol o'r tad a'r mab. Ac am ein bod ni wedi dod yn un a'r mab, fel mae Iesu'n gweddio yn Ioan 17, sylwch beth oedd e'n dweud ar ddiwedd Ioan 17.
y byddai'r cariad yna, sydd wedi bodoli rhwng y tad a'r mab ers tragwyddoldeb, yr union gariad yna nawr yno ni. Dyna yw lefel, dyna yw dyfnder cariad yr arglwydd tuag at ei blant. Union yr un cariad. Ac oedd rhwng y tad a'r mab nawr yno ni. Wrth baratoi yn ystod yr wythnos, mae hwnna di chwythu yn ymenydd i tro ar ôl tro ar ôl tro. Dyna yw dyfnder cariad yr arglwydd atoch chi yng Nghrist, os ydych chi wedi credu. Chi fynd nôl deu beth o'n i'n gweud ar y cychwyn. Os y'n ni'n treial deall o ddifri, deall mewn gwirionedd, y drindod, fel y gwirionedd ehangieithol yna, wrth gwrs maen nhw'n wir, ond mae'r arglwydd yn dymuno i ni brofi'r drindod drwy adnabyddiaeth bersonol o'r tad a'r mab a'r ysbryd. Dyna yw'r ffordd i ni fod i ddeall y drindod yn bennaf. Achos dwi ddim yn deall sut mae Duw yn dri ac yn un. Dwi'n nabod e fel tad. Dwi'n nabod e'n fab, achos bod fi'n un a'r mab. A dwi'n nabod e'n ysbryd yn byw yno fi. Mae yna adnabyddiaeth bersonol. A dyna yw'r prif ffordd mae'r arglwydd Iesu yn gweddio fan hyn y bydden ni yn profi yr arglwydd sydd yn dri ac yn un. Heriau i gloi. Mae'n addas i ddweud i unrhyw un ohonoch chi bore yma sydd ddim yn Gristnogion a chi'n deall bod chi ddim yn credu yn Iesu Grist, dyma beth yw Cristnogaeth yn ei hanfod. Bod pechadur fel fi sy'n heiddi barn tragwyddol wedi cael fy ngwahodd a'n croesawu am tynnu mewn i fywyd dragwyddol Duw ei hun. Dyna sydd wrth hanfod ein ffydd ni fel Cristnogion. Bod Crist drwy'r groes wedi gwneud hynny yn bosib. A dyna beth sydd ar gael i chi heddiw drwy'r arglwydd Iesu Grist. Nawr, os ydych chi'n eistedd yma yn gwybod dyw hwn ddim yn wir i fi, please aroswch ar y diwedd i siarad gyda ni am y peth. Achos dyma pam cawswch i'ch creu. Chi ar-lun a delw Duw mwyn i chi brofi, mwyn i chi gyfranogi yn y cariad yna sydd yn Duw ei hun. Heb i chi brofi hynny. Mae yna distriw sydd ar y ffordd, ond mwy na hynny, chi'n syrthio mor fer o pam gawswch i'ch creu. Cawswch i'ch creu ar gyfer profi hynny. Please siaradwch gyda ni ar y diwedd os yw hynny'n rhywbeth i chi yn gweld dych chi angen. Nawr, i ni sydd yn Gristnogion, yr her penna dwi'n meddwl i osod o'ch blaen chi yw hyn. Ai dyma fel ych chi'n fframio'ch bywyd chi nawr? A efo dyna yw'r lens ych chi'n gweld eich bywyd chi trwyddo. Achos dyma beth yw hi i fod yn blentyn i Dduw. Nid just eich bod chi wedi cael eich datgan yn gyfiawn yn ei olwg. Wrth gwrs, mae hynny'n wir. Mae hynny'n rhan o'r holl beth. Nid just bod chi wedi cael eich maddau, eich pechod. Wrth gwrs, clod i Dduw am hynny, mae hynny'n wir yn Christ. Ond mae Duw wedi gwneud y pethau yna fel eich bod chi. Fel plant, yn cyfranogi yn ei gariadau. Yn profi, yn nabod y cariad yna. Efo'r nod yna o fwynhau cariad yr arglwydd a'i ogoneddiau yng Nghrist, efe dyna yw'r lens i chi'n gweld beth mae Duw wedi gwneud drosoch chi. Yr ail her. Gan weld gobeithio bod hynny'n wir, pan ych chi'n clywed y gair drindod, gwthiwch mewn a chlosiwch at Dduw a deallwch eich hunaniaeth chi yng Nghrist, mae hynny mond gyda chi oherwydd bod yr arglwydd yn dri ac yn un. Gwthiwch mewn. Adnabyddwch yr arglwydd
yn dad, oherwydd eich bod chi yn y mab, oherwydd bod yr ysbryd wedi eich uno chi iddo fe. Profwch fywyd y drindod. Rhaid darluniau ar gyfer hynny. Wrth gwrs, mae rhain yn syrthio'n fyr. Os dwi ag Elen yn y gegin yn y tŷ yn cael cydl, 9 gwaith allan o 10, i ni'n clywed o'r lounge y breg o'r ci bach yn gweld, maen nhw'n cael cwtch, dwi eisiau bod yn rhan ohono fe. Mae'n trotio draw, ni'n teimlo'r pywenau ar yn coesau ni, pigo fel lan, a mae'n rhan o'r cwtch. Dyw e ddim yn un ohono ni. Dyw e ddim yn un ohono ni. Dyw e ddim ar lefel ni. Ac eto, mae e'n cael profi cariad a diogelwch a affection ni oherwydd ein bod ni wedi pigo fel lan a dod â fe mewn i'n canol ni. Darlun hollol anigonol, wrth gwrs, ac eto, gobeithio bod chi'n gweld rhywbeth o'r gwirionedd yn hynny. Dyn ni ddim yn Dduw. Dyn ni ddim yr un peth â Duw. Ond drwy ras, i ni wedi ein tynnu mewn i gariad dwyfol. Yr un cariad a sydd rhwng tad a mab ers tragwyddoldeb. Byddwch fel y ci bach. Rhedwch draw. Ymgollwch yng nghariad yr arglwydd. Darlun gwell felly na'r ci yw, pan nes i ag Elen briodi, daethon ni'n un cnawd. Ni'n un. Ac am fod Elen wedi priodi fi, mae hi nawr yn cael profi cariad mam a tad fi. Fel bod hi'n blentyn iddyn nhw. Yr un math o gariad a sydd gyda nhw at y fi, nawr mae Elen yn cael profi am ei bod hi'n un gyda fi. Ac eto dyw'r cariad na ddim yn berffaith. Mae dad o Yorkshire, dyw e ddim yn deall gair mae Elen yn dweud. Ddim yn deall gair mae'n dweud. Ac eto mae yna rhywbeth yn hynny, nag oes e? Oherwydd undod newydd, mae'r un sydd wedi dod mewn yn cael profi'r cariad. Ystyriwch be mae Crist eto yn amlygu ni yn ei weddi. Yr adnod olaf. Yr wyf wedi gwneud dy enw di yn hysbys iddynt, ac fe wnaeth hynny eto, mwyn i'r cariad a'r hwn yr wyt wedi fy ngharu i fod ynddynt hwy, ac i minnau fod ynddynt hwy. Union yr un cariad. Yr un cariad. Rhwng y tad a'r mab, ers cyn gosod sylfaen i'r byd, nawr yn eiddo i ni yng Nghrist. Mor dda yw Duw. Gymaint yw ei gariad e tuag atom ni. Dyma yw gweddi Crist droson ni ei bobl. Y bydden ni'n un gyda fe a'r tad. A dyma sydd ar ei galon e. Ymhen 24 awr, fydd e'n farw. Dyna sydd ar meddwl a chalon Crist yn gwybod bod e'n mynd i gael ei arteithio, a'i ladd, a'i gywilyddio, a'r groes Rhufeinig tu allan i'r Jerusalem wedi torri ffwrdd o'i bobl. Yn gofyn, fy nyw, pam wyt ti wedi fy ngadael i? Profodd Crist hynny, fel bod Ioan 17 yn dod yn reality i ni. Mor fawr yw cariad ein gwaredwr tuag ato ni. Felly, anogaeth a gwahoddiad feri i orffen. Gaich annog chi i beidio a trin y drindod yn y lle cyntaf fel gwirionedd i'w ddeall o bellter a treol cael eich pen chi rownd yr holl bictiwr, ond yn hytrach gaich gwahodd chi i weld ta'r ffordd mwyaf addas i Gristion i ddeall y drindod yw mewn perthynas a'r mab, yn un a'r mab, i ddeall cariad y tad drwy brofiad, drwy ei nabod e, a phrofi'r ysbryd ar waith yno ni. A gaich annog chi i wthio, i bwyso mewn i hynny. Achos bywyd mewnol y drindod
adnabyddiaeth y tad a'r mab o'i gilydd yw ein bywyd ni wrth i ni ddod i adnabod y mab a'r tad. Amen.